teh dedi kalimpanan matoko beko caliala ka bawa onde di sansaro urang yo pado kito Pembali badan urang rancau bantu atas cila dek lai cukui pembali badan tiba di denai mana si malang nan baru diminta usang datang tiba di denai mana si malang nan usang datang sah mau pe onde dia kandu urang pau pe dibanci Tuhan syukuri sajo aponan ado rasa ki datang yo dari Tuhan. Lapane de dia idui mula roy antakala biayo pado iko samancalia ka teh dedi kalimpanan matoko beko caliala ka bawa onde di sansaro urang yo pado kito pembali badan urang rancau bantu atas cila dek lai cukui pembali badan tiba di denai mana si malang nan baru diminta usang datang tiba di denai mana si malang nan usang datang sah mau pe onde dia kandu urang pau pe dibanci Tuhan syukuri sajo aponan ado rasa ki datang yo dari Tuhan. Lapane de dia idui mula roy antakala biayo pado iko
hitam bawangnya. Ya pakai aja buset nggak saragi. Apa namanya di kampung sana? Nah, kalau di itu kali kok di Ulaan sana, Kabupaten Padang Pariaman, namanya kue talam. Ya, kue talam. Kalau di kampung sana apa namanya? Gue di kolom komen. Kalau Datri tadi saya makan lontong kan? Lontong ya kanan sebenar saja. Jadi pada dibayar kalau bahasa Inggris cuci mulut, nah cara gini kan. Kalau bahasa awak ya marah buang. Kalau bahasa Belanda ya atok.